Jurista Padre Júlio Crispim konkorda ho preokupasaun husi União Internacional de Juízes da Língua Portuguesa kona-ba sistema judisiáriu iha Timor-Leste. Iha loron 19 fulan Novembru tinan 2025 ne'e, União Internacional de Juízes de Língua Portuguesa hasai nota públika ida hodi hato'o preokupasaun kona-ba sistema judisiáriu iha Timor-Leste. Preokupasaun ida-ne'e iha ligasaun ho prosesu nomeasaun ba Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona. Jurista Padre Júlio Crispim hateten, União Internacional de Juízes de Língua Portuguesa hasai nota públika ida-ne'e tanba akórdaun tribunál sai ona, maibé la iha kumprimentu ba desizaun tribunál. Sira preokupa tanba buat ida inkonstitusionál ne'e iha forsa jerál obrigatóriu, ne'ebé ema hotu-hotu tenke kumpre, i iha kazu ida-ne'e to'o agora seidauk iha kumprimentu reál ida husi ita-ninia órgaun soberania sira. I mantein hela nomeasaun ne'ebé maka halo tiha ona ba doutór Carmona. Hanesan juís nia iha koñesimentu, iha abilidade, iha esperiénsia atu bele toma responsabilidade hanesan Prezidente Tribunál Rekursu. Ida-ne'e ita la dúvida. Maibé ninia prosesu ne'e maka la hatudu loloos, prosesu ida ne'ebé lei haruka, ne'ebé baze ba prinsípiu separasaun dos poderes, lei organizasaun judisiária, ne'ebé kria hodi asegura prinsípiu da separasaun dos poderes. Ida-ne'e maka la verifika hodi tribunál dekreta ninia inkonstitusionalidade. I preokupasaun ida-ne'e ne'e iha Timor-Leste, iha sosiedade sira barak maka hanesan malirin ona, maibé sai nafatin preokupasaun jerál ne'ebé maka la'ós de'it ona iha Timor, maibé juís sira husi CPLP mós iha preokupasaun ba buat ida-ne'e. Ne'ebé ita halo parte membru CPLP i preokupasaun ida CPLP nian, ao mesmo tempo hanesan mós ita-nia preokupasaun. I tuirmai agora ita tama ona ASEAN, i preokupasaun aban-bainrua mak preokupasaun ASEAN, ita-nia preokupasaun mós. Jurista ko'alia mós kona-ba konsekuénsia husi inkumprimentu ba desizaun Tribunál Rekursu nian. Lakon konfiansa i lakon kredibilidade. Liuliu iha juís sira iha nivel país CPLP nian. Ita-nia juís sira-ne'e, sira bele konsidera katak falta de independénsia, falta de imparsialidade, i nune'e julga ne'e sei la tuir lei, la tuir konstituisaun, i dala ruma konsidera tan ita-nia juís sira-ne'e ninia konsiénsia la funsiona, atu bele julga didi'ak matéria sira ne'ebé maka sira tenke julga. Ne'ebé, i baibain ema dehan tiha ona katak, oh, ida be halo korrupsaun boboot ne'e, tribunál nunka tama kadeia, mas ema na'ok de'it manu ne'e tama ona kadeia. Maibé prontu, sira mós tenke konjuga ho sira-ninia konsiénsia. Liuliu konsiénsia jurídika no konsiénsia morál. La iha resposta, prontu, husi ba ita la'o hanesan ida-ne'e. Aban-bainrua mosu be efeitus, konsekuénsia ruma ne'ebé maka ita la espera, maka ita foin basa reen toos, mas buat hotu liu. Antes ne'e Tribunál Rekursu deklara alterasaun Lei Organizasaun Judisiária ho númeru 4/2025, loron 28 fulan Abríl, iha artigu 76A, kona-ba rekizitus no mós kritériu sira atu sai Prezidente Tribunál Rekursu ne'e inkonstitusionál, tanba kontra Konstituisaun. Antes ne'e jurista no sosiedade sivíl halo ona krítika oioin, tanba la iha kumprimentu ba desizaun tribunál nian, ne'ebé konsidera katak artigu balun husi Lei númeru 4/2025 inkonstitusionál. Ho nune'e iha loron 11 fulan Agostu ne'e, deputadu husi bankada Fretilin no PLP hatama ona pedidu ba Tribunál Rekursu hodi husu aklarasaun kona-ba akórdaun, maibé to'o agora Tribunál Rekursu seidauk fó resposta. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.